Alors, l'entity framework, je ne vois. Alors, from Ado.NET to entity framework. Alors, là, lorsqu'on a fait le développement des applications en Ado.NET, que ce soit en mode connecté, que ce soit en mode déconnecté, la meilleure approche, c'était, j'ai fermé le projet, ouvrir, dossier, projet, téléchargement, je vais te le... La meilleure approche, le projet. La meilleure approche, c'était de créer des classes. Fichier, ouvrir, projet, puis téléchargement. Voilà, voilà. Voilà. Alors, la meilleure approche, c'est de faire la séparation logique du code. Donc, la classe propre, la classe programme, on déclare tous nos objets à Ado.NET, ou je crée une classe pour chaque table. Donc, il y a le schéma relationnel, c'est les tables. On va créer les classes, où chaque classe va déclarer les attributs. Et je vais déclarer les méthodes ajouter, supprimer, modifier, afficher, les méthodes classiques. Et quand tu as l'approche orientée objet, c'est l'approche la plus pratique pour faire du développement. Ouais. Alors, imaginez si notre base contient 150 tables. شحال من classe خصني نديفلوبي 150 classes. شحال من méthode donc غنطيحو فواحد 750 méthodes. C'est pas studieux, surtout dans le sens que ça se répète. حيت هذيك راكم شفتو قبيله فاش كنا ديك اجوتي سوبريمي موديفي تقريبا نفس الكود كيتعاود شنو كيتبدلوا ليا غير لي زاتريبو واحد فيه نون واحد فيه ديسكريبسيون واحد فيه كود واحد فيه نيميرو فهمتوا لابروش اللي لا ميم لان راك تشوف هذا الموديول كتشوف اون كلاس كيفاش مصوبه كدوز للفورمولير الثاني راه بحالو داكشي بسيط اللي كيتبدل. Alors les informaticiens ils ont pensé est-ce qu'on peut pas automatiser هادشي. Donc le fait de générer des classes, de créer une... C'est quoi l'idée? Qu'on a la table ou la table qu'on a une classe. La table, on est dans le modèle relationnel. Qu'est-ce qu'on a un modèle relationnel? Qu'on favorise. MCD, relation entre les tables. Donc on a un modèle relationnel. Ou les tables. Donc هنا فاش نكونوا هنا حنا خدامين في le modèle relationnel. هاد les relations entre les tables, etc. أي base de données جديتوها هنا كتلقاو لي طابل هذا كيتسمى سي دو ريلاسيونيل. فاش كنجي نخدم اون اورينتي اوبجي بوغ شاك طابل مشيت صوبت ليها اون كلاس. دونك شنو درت؟ مشيت من الريلاسيونيل لين لوبجي. فهمتوا؟ بانت لكم دونك هنا ريلاسيونيل هنا اوبجي. من هنا جات السميه ديال او ار ام. شنو هي او ار ام؟ Object relationnel mapping, c'est-à-dire un mapping objet relationnel. يعني كنمشي ندير واحد العلاقه. شنو المابين؟ هي كنربط ما بين واحد لا طابل ياك وما بين واحد لا كلاس. لا طابل سي دو relationnel هي R ou la classe généralement c'est pour instancier des objets après il y a O. Un mapping objet relationnel. C'est clair? Oui. Donc حنا داك المابين صوبناه بيدينا في الاول. شتي هنا فاش صوبنا لا كلاس بارتيسيبون ديكلارينا لي زاتريبو اللي هما هذوك ديال لا طابل وزدنا هاد لا ميثود اجوتي سوبريمي. qu'est-ce qu'on a fait? On a fait du mapping objet relationnel بيدينا. قال لك puisque c'est un travail qui se répète et c'est la même chose قال لك علاش ما نديروش un logiciel qui va faire le travail pour nous tout simplement. وهاد le type de logiciel qui vont faire le mapping à notre place qui sont des ORM. Donc l'ORM parce qu'on ضروري تكونوا عارفين c'est quoi un ORM. C'est quoi un IDE, c'est quoi un SGBD. Un SGBD c'est un logiciel qui va me permettre de créer une base de données. Ou les SGBD بزاف كاين Access, كاين MySQL, كاين SQL Server, etc. ياك IDE, IDE, c'est un environnement de développement intégré. Je n'ai pas les environnements.
كاين فيزوال ستوديو، كاين اكليبس، كاين نيتبينز، على حساب لو لونغاج اللي بغيت نخدم به. داكوغ. دابا كنتعلموا حاجه جديده هي ORM. شنو هو ORM؟ C'est un logiciel qui va me permettre de faire la relation entre les tables et les classes. هو غيصوب ليا يا اما انا غنعطيه لي كلاس وهو يصوب ليا لي طابل، يا اما انا غنعطيه لي طابل وهو يصوب ليا لي كلاس. دونك ORM بصفه عامه. شنو هو ORM ديال مايكروسوفت؟ هو سميتو انتيتي فريم ورك. مفهوم؟ وي سي كلير. وي دونك شي بغيتكم تعقلوا عليه، سي امبورطون. ما كاينش شي واحد ان تكنيسيان خارج ما يفهمش شنو هي ORM. شنو هو ORM؟ راه بحال كتقول اس جي بي دي، سي جينيرال. شنو هو ORM اللي غنخدموا به؟ بحال كتقول ان لونغاج دو بروغراماسيون. شنو هو لونغاج اللي كتخدم به؟ كنخدم انا بالسي شارب، كنخدم انا بيتون. فوايي دونك بيتون سي شارب سي دي نون دو لونغاج دو بروغراماسيون. لا ميم شوز. l'entity framework c'est le nom d'un ORM. l'entity framework هو l'ORM اللي غنخدموا به. شنو غيدير لنا هاد l'entity framework؟ غنوريوه حنا لا باز دو دوني ديالنا اللي ديجا صوبنا. يعني باش كنبداو حنا كنبداو بالريلاسيونيل، وهو شنو غيدير لينا؟ terminer ma phrase. Qu'est-ce qu'il va faire l'entity framework؟ غيربط ما بيناتهم. شنو غيربط؟ شنو غيدير؟ حنا يلاه غنصوبو لي تابل، وهو واش غيصوب ليا؟ غيصوب ليا لي كلاس. غيصوب ليا لي كلاس دو شاك تابل. اوكي. D'accord. Voilà. Donc, Object Relational Mapping. Donc, c'est un mapping objet relationnel. Donc, c'est un outil qui permet aux développeurs de travailler avec des données relationnelles à l'aide d'objets spécifiques. Donc, travailler avec, carrément, la classe. Il est venu pour nous faciliter la vie. OK? Oui. Voilà. Donc, هنا كتكون la base de données ديالك، وهنا كيكون واحد le driver qui dépend du type de la base de données. ووسط l'ORM ديالنا، donc هو il va générer les classes pour chaque table. وعندنا واحد link to SQL qui est واحد le langage اللي غنتعلموه. هاد link to SQL c'est un langage de requête qui est indépendant de la base de données. Comme vous voyez هنايا احنا غادي نبداو نخدموا على des objets Microsoft, enfin des objets .NET, des collections, ولكن غادي نخدموا بواحد لينكيو. احنا غادي تعرفوه، نشوفوا اليوم ان شاء الله. Alors là vous avez les fonctionnements et les avantages des ORM, donc vous pouvez les lire à tête reposée. Alors les implémentations des ORM, c'est-à-dire شنو هما les différents ORM qui existent. كاين l'entity framework هو الORM ديال مايكروسوفت، هو اللي غنخدموا به حنا. كاين نخليو هذا نشوفوا هذا Hibernate معروف، سي الORM ديال جافا. دونك لو موند دو جافا كيخدموا بHibernate. دونك الا سمعتي Hibernate tout simplement c'est l'ORM، c'est-à-dire اللي كيبغي يخدم اون ابليكاسيون ان جافا كاع هذوك لي طابل كيصوب ليهم دي كلاس. شكون اللي كيصوب ليا دوك لي كلاس؟ واحد لوجيسيال سميتو Hibernate. الا كنت خدام بيتون كاين واحد سميتو بيتون داتابيس اوبجيكت. كاين واحد ان Hibernate. شنو هو ان Hibernate؟ جا ما بين دوت نت و جافا. هو سي niveau micro s'il vous plaît. Alors un Hibernate c'est le partage entre .NET et Hibernate. Donc حيت بحال كتقول هاد ان Hibernate il est là pour encourager la communauté Java à venir travailler en .NET. دابا شي واحد اللي مولف يخدم بجافا مرتاح هو في Hibernate قال لي اجي تخدم معنا في .NET وخدم بهاد ان Hibernate راه كيشبه جافا. فوالا. دونك هما هادو عندكم دابا 4 ديال لي زويغم اللي كتعرفوا. حنا غادي نخدموا بلونتيتي فريم. Alors l'entity framework nous permet de créer un modèle objet de notre base de données. هذاك le modèle donc حنا فاش غنخدموا l'entity framework je vais vous montrer après comment on va faire. حنا كنصوبوا لا باز دوني ديالنا هي الاولى
وكاين نوت كيصوبنا ان موديل. لو موديل هو اللي كيجمع لي دوك لي كلاس كلهم صافي. بحال دابا لا باز دوني ديالي هذه اللي خدمناها اليوم فيستيفال، شحال فيها دو طابل ياك شتو. دابا فاش انا غادي نمشي نورمالمون بيدي شحال خصني نصاوب من كلاس؟ دو كلاس، وحده بارتيسيبون وحده بلاند ياك. الوغ حنا هذاك لونتيتي فريمورك غادي نعيطوا ليه وغادي نقولوا ليه شوف هاد لا كلاس، هاد لا باز دوني فيستيفال صوب ليا لو موديل ديالها. شنو هو لو موديل؟ لو موديل هو سي ان موديل كي regroupe لي ديفيرونت كلاس تو سامبلومون. بعد ما نقول لي صوب ليا دو كلاس كنجمعهم في ان موديل. هذاك لو موديل شنو هي ليكستونسيون ديالو؟ كيتسمى ان او دي ام entity data model وليكستونسيون ديالو .edmx. Donc, il est une extension .edmx, c'est un entity data model. Donc, c'est un modèle qui contient des classes qui font le mapping avec des tables de la base de données. يكونوا كلهم مجموعين في الموديل. اي انا نوريكم باش ما يبقاش مبرزتكم راسكم. دونك هنا نبقاو في هذا لو ميم بروجي اللي خدمناه قبيله. الوغ نزولو هاد لي فيشي هادو كيبرزطو نخبعوهم. الوغ غنمشي للبروجي ajouter un composant ياك. واو ado.net entity data model شتوه غايقول لي موديل 1 نخليه باغ ديفو موديل 1 ماشي مشكل. ندير اجوتي. الوغ كيقول لي واش ابارتير دو لا باز دو دوني ولا موديل فيد كود فيرست، سيتي غنكتب الكود غادي نهضروا عليها من بعد. المهم غنختاروا حنا هاد الاولى غندير سويفون. غايقول لي وريني لا باز دوني اللي بغيتي نصاوب لها لو موديل ديالها. الوغ هنا جو كخوا كو جافي دونك غندير نوفيل كونيكسيون وغنختار سمية السيرفر ديالي. دونك انا خصني نمشي نجيب سمية السيرفر ها هو عندي هنا. toujours je me connecte parce que قلنا غنصاوب لو موديل ديال اون باز دو دوني. غنختار لا باز دو دوني فيستيفال ها هي صافي اوكي. فوالا ها هو جا قال لي فيستيفال انتيتيز. دونك enregistrer les paramètres حيت هي c'est une sorte de connexion. دابا راه هاد لو موديل il se connecte à la base de données. شوفوا لا chaîne de connexion دابا قداش ولات شفتوها. On retrouve un peu le data source, initial catalogue, ولكن زايدين شي حويجات اخرين. اوكي وفي واحد الفيشي app.config هاد لا chaîne de connexion غتسجل لينا بهاد السميه ديال فيستيفال انتيتيز. دونك هادي خصنا نعقلوا عليها. اوكي غندير سويفون. هنا عندي دو فيرسيون نخلي لا فيرسيون جديده. الوغ هنا كيقول لي شنو بغيتي تهزي معاك في هاد لو موديل. شنو نهز من لا باز دوني؟ واش نهز لي بروسيدور ولي فونكسيون لي فيو لي تابل؟ الوغ حنا دون ان بروميير طون غادي نهزو غير لي تابل. اوكي je peux sélectionner même les tables que je veux. donc انا عندي دو تابل نهزهم بجوج. وهنايا هنا عندكم واحد دو كولون enfin deux cases à cocher. Mettre au pluriel ou au singulier les noms d'objets générés. نديروها نشرح لكم شنو كدير ماشي ضروري هذه تكوشا. و inclure les colonnes de clés étrangères dans le modèle. alors هذه اللي importante حيت حنا جينيرالمون on navigue entre les tables. donc les clés étrangères مهمين ما غنحطش les tables de façon indépendante. donc انا je vais inclure les colonnes. هذه اللي ضروري ديروها. هذه ماشي مهم نخليوها حنا. غندير terminer. Qu'est-ce qu'il va me générer? Il va me générer un modèle. L'extension dielo .edmx. Entity data model. Alors, il prend un peu le temps pour générer. Et voilà. Ce fichier participant.cj. Ok. Je vais les références. Voilà. Donc, on a un modèle 1.edmx.
الوغ لو موديل فاش كنحلوه ها هو لو موديل. شنو كتلقاو وسط منه؟ كتلقاو وسط منه سي فولي دو كلاس. هاد لي كلاس هادي بروبريتي هما لي بروبريتي دو نافيغابيليتي. شنو هي نافيغابيليتي؟ دو نافيغاسيون. ياك ليترونجير. هي كومون، حيت هنا الا تفكرتوا هذا كيفكركم في او ام ال. بحال او ام ال مرسوم او ام ال diagramme de classe, je veux dire diagramme de classe كيف او ام ال. D'accord. Alors, هنا عندي la classe participant, هنا عندي la classe blague. La classe participant فيها on retrouve toutes les propriétés. وهنايا عندي blague كاع دي propriétés اللي عندي في la table blague. هنا شنو زادني هاد blague avec s. هادي كيفاش درنا au pluriel. وهنا زادني participant sans s. alors علاش دار لي blague avec s؟ حيت هنا شوفوا لي la multiplicité اللي عندي هنا 0 1 وهنا plusieurs. Et je mets 0,1. Un participant peut avoir plusieurs blagues. Yak. داكشي علاش هو دار لي هنا blague avec S. شفتوها؟ كون ما كوشيناش هذيك pluriel كانت هاد blague غادي تلقاوها sans S. وفي l'autre sens une blague عندها شحال من participant؟ واحد. داكشي باش كيزيدك هنا participant sans S. D'accord. نعم. إذا عطينا شي سمية من غير بلاك مثلا شي سمية ما يتعرفش عليها شنو غيدير في بلاص؟ كيفاش نقدر نجيبها من لابطابل حيت عندي اون ريلاسيون، عندي اون كلي étrangère entre participant et blague. C'est pourquoi هو il a généré une blague participant. دابا هذيك بلاك افيك اس ديجا كاينه في لاباز دوني كاتبها. ما فيها والو. لا باز دوني شنو فيها؟ فيها لا كلي étrangère. لا باز دوني شنو عندنا فيها؟ هاهي عندي هنا هادي هاد لا كلي étrangère. هاد لا كلي étrangère راه سي لا traduction d'une relation. الا رجعتي للور في الام ام ال دي، في الام سي دي. ام سي دي شنو كانت عندنا؟ كانت عندنا ان ان وبحال رجعها للور. فهمتي؟ واحد شاف لا كلي étrangère كاينه، لا كلي étrangère هو اللي عطاتو يكتب هادو بجوج. جا كومبري؟ قلت لك انا السميه دابا البلاك افيك اس. بلاك جابها من هنا. هو مشى شاف لا كلي étrangère. حنا فين عندنا في لا طابل بلاك. بغيت نسولك زعما على السميه دابا ديك بلاك افيك اس ديجا هي عندنا سميتها. سي لو نون دو لا طابل. كيمشي كيشد لو نون دو لا طابل كيزيد معاه اس صافي. قلت لك في بدي زعما كان شي سميه المهم شي تخربيق كما كاش شنو غيزيد لها؟ هنا غيدير لك اس. صافي شي بغيت نعرف. كيشد هادي وكيزيد معاها اس. صافي. كتبتي جو سي با عبد الصمد هنا غيكتب لك عبد الصمد افيك اس. سي سيستيماتيك. كيشد هاد السميه هادي كيجي كيحطها هنا. كتبتي شي سميه لوجيك كتجيك لوجيك. كتجيك لو بارتيسيبون عنده بلوزيور بلاك. La blague عندها un seul participant. D'accord. نشوفوا داك اب config. اب config عندنا ها هي لا chaîne de connexion. شفتوها؟ ها هي هنا فين نلقاو مخبأة لا chaîne de connexion. صافي نجاوب. alors في لا chaîne de connexion ها هي كلها وعندها واحد السميه هي festival entities. هذه اللي غادي نبداو نخدموا بها. ميكسكوزي. الو وي السلام عليكم.
Alors, bien. Le FM عندكم le 2 juin, Inch'Allah. Client serveur. ان شاء الله. Alors. اش كنا كنقولوا؟ كنت قلت لكم هاد لاشين دو كونيكسيون. شفتوا فاش دخلنا لهاد الاب فاش مشينا لهاد اب.config كتلقاو لاشين دو كونيكسيون ها هي اللي جينيري هنايا وعندها هاد السميه اللي سميتها فيستيفال اونتيتيز. دونك غادي نمشي ندير واحد الفورمولير جديد. pour gérer les participants. وحقا راه بحال هذا ندير هذا كوبي كولي. forme 3 فوالا. نزيد واحد الكري داتا جريد فيو. فوالا. alors هنا غادي نبغي نقول انا هذا الفورمولير هذا غادي نخدمو en se connectant لهذا لو موديل هذا. donc qu'est-ce que je vais faire؟ غادي نجي هنا وغادي ندير شنو سمينا هذاك باش نسيتو معايا ولا لا. هاد السميه هادي اللي كاينه في app.config هي هادي فيستيفال اونتيتيز. دونك غنديكلاري هنا نقدر نديكلاري في لا كلاس بروغرام فغيتي. الا بغيت نخدم لي فورمولير ديالي كلهم بالموديل نمشي لا كلاس بروغرام ونديكلاري هذا موديل نسميه فيستيفال ايغال نيو ايغال فيستيفال اونتيتيز صافي. هذه سي اون انستانس دو مون موديل. دونك هاد فيستيفال هي هز ليا كلشي. دونك غادي نجي ندير فيستيفال بوين. شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بارتيسيبون. oui. وغادي نلقى بلاغ. دونك جو بو اكسيدي à la collection. donc حيت هو كيرجع داكشي كلشي collection يا اما نمشي لي بلاغ ولا نمشي لي participants. donc si je veux afficher les participants غندير festival pour participants. المهم ديك الساعات comment on va manipuler on va voir par la suite. alors شفنا le DM شفنا comment générer le DM. هو en fait كاينين 3 approches. حنا l'approche اللي شفنا هي هادي. l'approche اللي خدمنا بها هي هاد database first. علاش؟ باش بدينا مشينا ل SQL Server. On a commencé par créer la base de données هي الاولى عاد جي جينيري لو موديل. فهمتوا علاش كتسمى database first؟ سي كلير؟ كود فيرست. شنو هي كود فيرست؟ نقدر ندير العكس نمشي نصوب انا لي كلاس. انا نكودي لي كلاس ومن الاولين ونقول ليه صوب ليا لا باز دوني. هو يكري لك ديك الساعات لي طابل في لا باز دوني. لو دي ام كيمشي في لي دو سونس. هذيك اوبجي لو مابينغ اوبجي ريلاسيونيل ستادير يا اما من الريلاسيونيل لوبجي ولا من لوبجي الريلاسيونيل. صافي باينه. ستادير ماشي ان سول سونس. ماشي ضروري خص يكون عندي لو موديل ريلاسيونيل وعاد نكري لو موديل اوبجي. نقدر نكون عندي لو موديل اوبجي ونقول ليه هو يصوب لي لو موديل ريلاسيونيل. دونك هذه كتسمى يا اما لابروش داتابيس فيرست ولا كود فيرست. حنا اللي كنخدموا بها غالبا هي هذه. سي نو كي كريون نوتر باز دو دوني وكنطلبوا منه هو يجي يصوب لينا لي لو مابينغ اوبجي. كاينه واحده troisième approche موديل فيرست. موديل فيرست ستاجير كنطلع كاع لو نيفو كونسيبتوال. بحال كيكون عندي دياغرام دو كلاس وهو غيجينيري ليا بجوج. داكوغ. وي. اوكي. دونك هنا كيقول لك لو شوا د لابروش على حساب شنو عندك باش تعرف واش تستعمل database first ولا mode first. Donc à partir de ce chapitre nous utiliserons Entity Framework comme ORM. On les ORM bzaf puisque on est en .NET, bien sûr on va utiliser l'Entity Framework et nous suivrons l'approche database first
اللي شفنا كرينا لو موديل ريلاسيونيل الاول وعاد جينا صوبنا لو موديل .edx. Alors, pour manipuler l'EDM, l'Entity Data Model, le framework utilise le langage LINQ pour interroger les données présentes dans les classes. Donc, on a le langage LINQ, non, mais qu'on approche. D'accord? Donc, qu'est-ce qu'il va falloir? Il va falloir découvrir un peu LINQ. Alors, pour le découvrir, voilà, c'est C#. غادي نمشيو نحلو واحد لو دوكيومون ديال l'apprentissage C#. Apprenez à développer en C#. La partie avancée, عندنا introduction LINQ. LINQ c'est quoi? C'est Language Integrated Query. C'est un langage qui intègre les requêtes. Donc بحال غادي نوليو نكتبو هاد LINQ بحال باختصار écrire une requête SQL en C#. هاد لي requêtes base de données اللي مولفين كنكتبو حنا هاد select from order by where بحال هادو كنكتبوهم en SQL. Donc c'est le même format mais on va l'écrire en C#. Ce qui donne le LINQ en fait. D'accord? Oui. Alors, pour vous dire, le LINQ, on peut نخدمو به من غير هاد لو دي ام. غير هو لو دي فاش كنكونوا في هاد لانتيتي داتا موديل كيقول نخدم باللينكيو ولكن راه نقدروا نخدموا به غير بلي ليست. داكشي باش هنا جوست في ان كور سامبل ديال سي شارب on va pratiquer LINQ. Alors d'abord هنا je vais vous demander de faire بحال une pause. كنا حنا كنتعلموا l'entity framework باش نتكونيكطاو مع لا باز دو دوني ياك شويه وصلنا قالوا لينا خصنا نخدموا باللينكيو واللينكيو حنا ما كنعرفوهش. Alors ce que je vais vous demander de faire حيلا غادي نقول حنا غنساو هادشي دابا حنا on a généré le modèle. اوكي ولكن دابا شنو غندير واحد لا بيتيت بوز وغنمشيو نقراو اللينكيو وعاد نرجعو نابليكيو اللينكيو على الموديل ديالنا. فهمتوا؟ داكور. وي فوالا داكور. داكشي باش هنا الا جيت شفتو حليت فيشي جديد فيه اللينكيو قال لك انا ما كنعرفش اللينكيو اون غادي ديكوفرير سي تري سامبل تري فاسيل. بالعكس ما حد شوف ما حد كطلع في الفريم ورك وما حد لا فاسيليتي هي اللي كاينه حيت كتولي بوكو دابستراكشن. Alors déjà première chose les requêtes LINQ خصني نعيط لهاد l'espace de nom system.linq ياك. Alors غنشوفوا واحد هي كاين واحد اللينك تو اوبجيكت ما هضرت لكمش عليه تنهضروا عليه من بعد. Alors شوفوا معايا هنا واحد لا ليست هذا سي ان كود سي شارب عادي. عندي اون ليست عقلتوا هاد ليست انت ce sont les c'est-à-dire une collection de int. هنا je spécifie les كيتسموا les collections typées. C'est-à-dire c'est une liste qui contient que des entiers égale new list int وعملوا avec des valeurs 4 6 1 9 ta. Oui, non, on essaye d'afficher toutes les valeurs supérieures à 5. On a une boucle for each int i list if i supérieur à 5 constitué par writeline. Donc là c'est du code C# normal. ياك عادي هكا كنخدمو. دابا شوفوا كيفاش غادي نكتبوها en LINQ. On a déclaré la même liste. وهنا ils ont déclaré واحد i énumérable int هي راه c'est une liste c'est une liste اللي سموها requête filtrée. وشنو قال لك علاش قلت لكم c'est une requête. شوفوا from i in list where i supérieur à 5 select i. Donc c'est une expression qui va me permettre de faire une sélection à la collection d'objets اللي عندي. انا نشرحها لكم باش تفهموا. حنا مولفين كنكتبوا السيليكت هو الاول اللي عقلته هنا ياك.
فاش كنا lorsqu'on a analysé la requête les opérations d'algèbre relationnelle تعقلوا oui قلنا على select est-ce qu'elle est exécutée au début لا والله هي الاخرى عقلتوا على هذه القضيه وداك الشيء علاش حتى هما دايرينها هي الاخرى donc ils sont plus logiques si vous voulez فهمتوا وشنو هي اول حاجه كيمشي ليها فاش كنكزيكوتي انا هاد لا روكيت شنو هي اول حاجه كنبدا بها فين كنمشي الفرا لا كنمشي لا طابل هي اول حاجه كنمشي ديما كنمشي لا طابل كنمشي لا جوانتور كندير الوير الا كان عندي وعاد كنطلع نشوف السيليكت ياك وهادشي هما اللي دايرين فروم هنا لا طابل هنا هي لا كوليكسيون هي ليست وزيدنا هاد فروم اي ان ليست هاد فروم اي ان ليست كتشبه لهاد فور ايتش فهمتوا جايه من c'est-à-dire pour chaque élément i dans la liste pour chaque ligne بحال غنخدم لين بلين pour chaque from i كنقول ليه pour chaque i اللي عندي في هاد لا ليست from c'est-à-dire à partir de هاد لا ليست مورا from كاينه where i supérieur à 5 يعني غادي هاد لا condition je vais l'exécuter pour chaque élément i غنكزت على 4 و 6 و 1 و 2 d'accord إلا كانت هاد لا كونديسيون فغي شنو غادي دير سيليكت اي تو m'afficher اي وحنا كنعرفوا باللي اون روكيت نورمالمون كتخرج ليا اون نوفيل طابل ياك حنا كنا في لا طابل بلاغ و لوسكو جيكزيكوت هاد لا روكيت كنكري طابل جديده هنا لا ميم شوز هنا كنت في اون كوليكسيون ليست كانت عندي اون كوليكسيون ليست ياك فاش غندير عليها هاد لا روكيت هادي هذا هو اللي كيتسمى لينكيو سي اون روكيت انتيغري سي اون روكيت écrite si vous voulez en C# en linkio pour être plus correct donc شنو هو لو ريزولتا فينال لو ريزولتا فينال تيقول لك سي ان اي انوميرابل حنا باش ما تبرزطناش هاد اي انوميرابل هاد الانترفاس اي انوميرابل غادي نرجعوها ليست كنزيدو واحد بوين تو ليست ندير واحد لا كونفيرسيون دو تيب كنديرها بوين تو ليست و جو كري اون ليست ا بارتير اون نوفيل ليست ا بارتير دون انسيان ليست هذيك لا ليست جديده هاد روكيت فلتري شنو غنلقى فيها غنلقى فيها غير اللي كبر من 5 اوكي دونك هنا شنو كيديروا كيعاودوا يافيشيو هاد روكيت فلتري هاد لا ليست جديده كيافيشيوها كامله شنو غيلقاو فيها غير لي زيليمون اللي كبر من 5 دونك حنا اللي جديد عندنا هي هادي for e in list where e supérieur à 5 select e حنا لا كوليكسيون ديالنا شنو غادي تكون هي لا طابل في لو كا ديالنا و اي غادي تكون هي لا لين ولا لين ديالنا حنا في هذه كولون نبداو نديرو اي بوين نو اي بوين كود داكوغ alors qu'est-ce qu'on a ici from e in list where e donc ici c'est la même chose et هنا order by donc regardez on retrouve même order by pour trier pour afficher la liste triée donc order by عاد select ديما select ديال الاخرى و l'ordre راه from where order by select ok هاهي from where order by select donc حنا puisqu'on connaît déjà le langage SQL LinkU ما غيجيكمش صعيب d'accord عندنا ديجا اللوجيك ديالها فوالا اكزاكتومون وهاد اللي غادي تزادكم اللي تزيدو هاد سيليكت تهبطوها لتحت وسي لوجيك حنا ديجا فاهمينها دونك هما جمعوا بجوج فروم وير حنا عارفين باللي لوردر كنبداو بفروم وراها وير عاد اوردر باي داكشي راه كنتوما عارفين الوغ هنا داروا اون كلاس كليون دابا هنا غادي نخدمو بون كوليكسيون دو كليون Ouais, قبيله كانت une collection de int, c'était des éléments simples. D'abord, on dit des éléments un peu les clients. Là, ça ressemble à ce qu'on va manipuler. Ça va ressembler un peu à ça. Alors, on a déclaré une liste client. عمروها بدي clients. Ils ont instancié des objets avec des valeurs. وهنا شوفوا شنو كيديروا. كنديروا واحد لا روكيت شنو هي؟ شوفوا لا روكيت وغتفهموا لا روكيت شنو كدير. From client in شنو هي هاد client؟
بحال قبيله كنا كنديرو from اي ياك دابا from client شنو هي سي لو نون دون فاريابل from i in la liste هي اللي عامره بلي كليون كلهم where client.h supérieur à 18 هاد كليون هي هادي حيت هادي c'est-à-dire pour chaque objet عندي في la liste c'est-à-dire pour chaque client where donc إلا كان لو كليون l'âge ديالو كبر من 18 order by âge virgule non select client.nom et finalement qu'est-ce que j'affiche que le nom des clients qui ont plus de 18 ans triés par l'âge l'âge ما كتبناش فيه ascendant ما كتبناش descendant يعني غادي يبدا منين غيبدا بالصغير للكبير ياك le tri donc lorsqu'il va afficher du plus petit au plus grand ها غيبدا بجيريمي نشوفوا جيريمي تكون هي الصغيره voilà 20 30 30 vous voyez وهاد 30 30 باش نعرفوا شكون اللي غيافيشي لو نون عرفتي نشوف فين هو لو نون الصغير دونك غادي من ديلفين عند نيكولا دي عاد ان ها شفتوا ودرنا هنا ديسوندون كان غيبدا بالكبير عاد الصغير غادي يتقلب خاص بدا نيكولا حيت غادي يدير الكبير حتى في لو نون ولا بغيت هذا يكون صغير وهذا يكون كبير نكتب اش ديسوندون كليون نون اسوندون كتب لكم كيما هادي بحال اس كيو ال اكزاكتومون لا ميم الوغ regardez هنا واحد القضيه مهمه lorsque j'ai voulu afficher درت ليه select non le nom شنو هو لو تيب ديالو لو تيب string اوبس مشيت بزاف هادو لي تيست unitaire donc c'est الفوق alors on était où commande voilà on était là je crois voilà هنا قلت لكم select هنا درت select client point nom بوحدو دابا si je voulais afficher le nom et l'identifiant ولا le nom et l'âge الا بغيت نافيشي لو نون اي لاج نتوما تشوفوا في هذا ليكزامبل هذا شو لو نون اي لاج هنا خصني ندير نيو باسكو جو في كريي ان نوفو تيب ان نوفو اوبجي هذه خصكم تحدوا معاها دونك الا بغينا نافيشيو لو نون اي لاج ولا ليدونتيفيون اي لو نون ولا ليدونتيفيون اي لاج هنا خصني ندير نيو علاش بحال كتقول لي سي ان نوفو تيب بور لوي سي ان نوفو تيب اما الا افيشيت لاج بوحدو سي انت معروف afficher le nom بوحدو معروف vous avez compris un peu ما عرفتش بات لكم هادي ولا ما فهمتش ياش مزيان الوغ هاد لو سيليكت الاخر شنو غادي يطرا لو سيليكت الا قلت ليه غير لو نون بوحدو بحال il va me créer une liste de string ما عنديش فيها مشكل الا قلت ليه سيليكت اج غايدير ليا واحد لا ليست ديال لي انت كيعرفها اما الا قلت ليه سيليكت زولت هاد نيو ودرت ليه نون فيرغول اج هو هاد لو تيب ما كيعرفوش ما كيعرفش string فيرغول انت فهمتوا il va créer une liste d'un nouvel objet نقول ليه هذا c'est un type anonyme غنقول ليه نيو هذا كيتسمى un objet anonyme غادي نقول ليه نيو entre accolade non virgule age دونك شنو باش تعقلوا الا مشيتو حتى افيشيتو ما افيشيتوش لي كولون كلهم وافيشيتو اكثر من اون سول كولوم ديما كندير ان تيب انونيم اللي هو نيو الوغ يعني الا درتي لي نيو كيمشي لباز دوني كيشوف التيب وكيقارن لا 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 ماشي انا الوغ دونك غادي نتيستيو هادشي اللي درنا حنا دابا غادي ندير واحد داتا جريد data grid view 1 data grid view 1 data source alors
غادي نقول ليه from نعطي اون فاريابل كيما بغات تكون نديرو اي in festival بوين دابا حنا لا ليست ديالنا فين كاينه لا طابل ديالنا بارتيسيبون كاين وسط فيستيفال فهمتوا غنقول ليه from e in festival.participant الا بغيت ندير اون كونديسيون نديرها ما بغيت نافيشي كلشي غنقول ليه select e select i, c'est-à-dire il va me sélectionner toute la ligne i. ولكن هادشي كله خصنا نرجعو point to list باش نقدر نافيشيه كوم داتا سورس داتا كريتيف. دابا هادي بحال كنقول ليه select all from participant. Alors on va exécuter. هادي غنرجعها forme 3. On va exécuter وغادي تشوفوا بلي l'entity framework vraiment alors nous indique quelque chose qui cloche. Où est la liste d'erreurs نشوف مسحت قبيله داك اللود non qu'est-ce qui se passe قبيله فاش بغيت كنكتب هادشي beaucoup d'erreurs participant voilà et moins accessible public virtual public alors le problème est moins accessible que alors هادشي كله داكشي اللي درنا قبيله pas qu'est-ce qui se passe. Oh là là. كون درت بروجي جديد ça serait mieux. دوك اللي درت لهم كومونتير كلهم دابا غادي ما يلقاهمش. الوغ دابا هادي هي اللي عندنا فيها مشكل. علاش اللي هو اكسيسيبل كولود voilà. Alors, DP7 participant est moins accessible. Public virtual DP7 participant get set. Non. Il y en a peut-être. Je fais ça. Accessibilité cohérente. Madame, participants بإس ولا بلا إس؟ سميتو زعما ماشي نشوف الموديل. Tout est public, je ne comprends pas. Bon, je vais voir après pourquoi.
Bon, je cherche après, je sais pas. PC de participant. Ici. Public, tout est public. Il y a quelque chose qui m'échappe. On va voir après. Oui. نشوف واحد l'exemple اللي عطيتكم هنا. Peut-être j'ai oublié quelque chose. صيفط لكم هذا le fichier اللي فيه la correction كلها en Entity Framework. Réalisé par des stagiaires. Alors maintenant, voilà. C'est ce qu'on a fait. On a fait tout ça. On a généré. Alors. Ben oui, vous voyez, c'est la même chose. C'est ce qu'on a fait. Alors, client, qu'est-ce qu'on a avec S? Vente, on a fait la même chose, exactement la même chose. Là, j'attends l'erreur, je sais pas. Je vais ce projet, je sais pas, moi. On va essayer de refaire. From et in. Non, c'est comme ça qu'on fait. C'est-à-dire pour chaque ligne de participants, quand je joue à tout liste, quand on fait jouer à data grid view, ça marche. Et non, il a arrêté tout le bel. هنا عندكم هاد لو تي بي باش زوين عندكم فيه toutes les solutions دوك هنا on a affiché غير لو نون بوحدو شفتو حيت لا ليست بوكس فيها غير لو نون تما انا افيشيت الاي كلها alors là vous voyez donc on peut appliquer le distinct pour afficher les villes combo box هنايا ردوا البال هنا في la grille lorsqu'on a voulu afficher les clients غادي نديرو نيو علاش parce qu'on va afficher un nouvel objet ما عنديش واحد l'objet اللي فيه int string شفتو كون بغيت نافيشي لو كليون كله حنا كنعرفوا لو تيب كليون غادي نقول ليه سيليكت اي ولكن الا ما بغيتيش افيشي لو كليون كله بغيت افيشي غير كيلكو زيليمون دو كليون انا خصني ندير نيو ندير ان اوبجي انو الوغ هذا ما بغاش يخدم الحقيقه برزتنا الوغ اش غندير بروجي جديد اوكي نو je vais faire un nouveau projet ajouter un composant alors je vais régénérer هذا ok suivant donc je vois la chaîne droite maintenant il y a festival parce que je l'ai déjà faite ok alors de mettre au pluriel je sélectionne les tables inclure terminé voilà il prend un peu le temps c'est pas grave très bien donc ça fait un forme 1 غندير غير واحد data grid view rapidement alors هنا شنو قلت لكم دائما نمشي ل app.config وشوفوا لو نون اللي عندكم هنايا ها حدا الكونيكشن سترينغ هو هذا فيستيفال انتيتي الوغ شنو غادي ندير الوغ هنا في لا كلاس festival entities f égale à new festival f d'abord ونقولو data grid
ونقول لي from e in f.participant select i. Donc j'ai affiché tout le client point to list. Cette point to list حيت كيمشي من هذيك لو تيب اي انيميرابل كيقول لك ترجع ليا une liste de participants. alors نشوفوا دابا واش غيدير الله. فوالا شفتو قبيله غير ما تمام. فوالا ça marche. غير هنا شوف كيفاش ليا l'identifiant, le nom, le prénom, la civilité, le téléphone, ID ville ولكن شنو كيزيدني زدت كيزيدني ديك لا variable de navigabilité, c'est-à-dire le participant عنده بزاف ديال لي بلاغ. انا ما بغيتش نافيشي هادشي كله، بغيت نافيشي غير مثلا بيبي لو نون اي لو برينون. دونك اش غادي نجي ندير، خصني هنا ندير نيو. انا قلت لكم حيت سي ان نوفو تيب، ما كاينش ان تيب هو عنده اللي فيه انت سترينغ. لي تيب اللي كيعرف يا اما تيب بارتيسيبون كامل يافيشيه هو اي، ولا يعرف يافيشي لك لو كود اللي هو دو تيب انت ولا سترينغ بوحدو. اما lorsque je veux afficher quelques colonnes, il faut créer un nouveau type, un type qui est anonyme. i.nom virgule i et je ferme mon accolade. Donc هذه اللي قلت لكم ردوا ليها البال. ما تافيشيوش لي كولون كلهم، تافيشيو plusieurs colonnes, il faut faire un nouveau type. Donc j'exécute et voilà, ها هو identifiant mon prénom. سهل زوين بزاف. Oh tu fais هو زوين dans la mesure que عاوتاني خصك تفهم شنو واقع اللول. دابا الا ولفتو لونتيتي فريمورك راه ما تبقاو تخدموا لا بكونيكتي لا بديكونيكتي، تبقاو تخدم غير بلونتيتي فريمورك بوحدو. الوغ نكملوا داك الكور ديال لينكيو باش نكملوه. لا ماشي هذا، هذا فوالا. حنا وصلنا هنا. دونك حنا تيستينا. بغيت ما نافيشيش كلشي، بغيت نافيشي غير لي بارتيسيبون افيك اون كونديسيون. هنا في الفرام غندير هنا where i point, donc je fais la condition, je sais pas, sur idp supérieur à 2. Donc maintenant c'est mon clavier, j'ai des touches. Hop, hop. Supérieur à select. Ou select قلنا هي ندخل. Qu'est-ce que j'ai fait? شنو بقى عاوتاني؟ Qu'est-ce qui se passe? من ورا برينون بقات هذيك ما درتش نيو. يوقع alors on a donné une condition, donc là il va m'afficher que 3. Il va m'afficher que le participant 3, vous voyez. Donc c'est très fort que nous voulons dire la requête ديالي هنايا le langage link. Alors voilà, donc on crée une liste. دابا هنا في هذا l'exemple كيوريكم كيكريو اون ليست على ما حنا هاد لا ليست هاد لا كوليكسيون حنا كنجيبوها من لا باز دو دوني. سي لو دي ام اللي كيوجدها لينا عامره بلي داتا اللي جايين من لا باز دو دوني. فوايي alors هنا vous pouvez voir un peu les différents types. donc هنا عندي from join, donc voyez la jointure. donc هنا from هادي سي لا variable, donc from commande in list commande join client on. كنكتب la condition de jointure et j'affiche les informations. Donc l'impio, je peux faire la jointure. Non. Une jointure avec deux from. Vous voyez, la jointure elle est écrite de différentes manières. Il y a join ou la jointure simple parce qu'il y a virgule, la condition de jointure where.
Oui, c'est à peu près la même chose. Donc, les différentes syntaxes possibles. Alors, groupe by, il y a aussi le groupe by. Ah ouais, regardez, on peut le faire. Voilà. Alors, أنا فين بغيت نوصل غتكون تشوفوا دابا la deuxième syntaxe il y a les expressions lambda. Donc là vous pouvez voilà. Voilà les méthodes d'extension. Voilà. هذه اللي كنتكم تشوفوا دابا. Alors, هذه فهمناها دابا from in list where each pair has select I. Elle peut être écrite différemment, ce qu'on appelle une expression lambda. L'expression lambda هي هذه. شوفوا كي كتكتب. List.where entre parenthèses I tel que I supérieur à 5. Alors, هذه l'expression lambda, c'est l'équivalent de cette requête. C'est exactement la même chose. OK? كيجمع ما كيافيشيش. Et toujours le résultat c'est mettre une pointée liste. Ce que je veux que vous compreniez, il est sur l'expression مكتوبة. هنا كنقول ليه à partir de la table, à partir de la collection liste, point where la condition I, c'est-à-dire pour chaque élément I de la liste, il doit vérifier cette condition I strictement supérieure à 5. Ok? Donc, il y a des expressions qui sont des expressions lambda. Alors, regardez. Nous avons plusieurs where. Regardez, nous avons dit liste commande point where commande telle que commande point prix supérieur à 5. Point where point order by then by. C'est-à-dire order by la première colonne puis la deuxième colonne. Donc, juste pour savoir que LinkU, soit que j'écris la requête directement, soit que j'utilise l'expression lambda. Les expressions lambda, alors maintenant, on va voir. Alors, on va faire participant. Participant point. Alors, vous voyez, vous retrouvez l'expression where, ou la fonction sum, ou la fonction select. Si vous voulez finalement afficher select, il y a point select. Vous pouvez la point ديالها. OK? Donc, هادو كيتسموا les expressions lambda. Voilà. بحال دابا هنا regardez. On va afficher que le premier élément, liste, donc c'est-à-dire sur la liste, sur la collection liste, where, c'est-à-dire pour chaque élément I de la liste, si I supérieur à 5, donc les points faibles, c'est-à-dire qu'il va m'afficher que la première ligne. Vous voyez? Donc voilà. Donc, je finis un peu comment écrire la requête en LinkU, l'équivalent d'ILA en expression lambda. Ce que je vais vous demander de faire, donc là, on a généré le DM. On a une première pour afficher le contenu de la collection dans le data grid view. Je trouve comment c'est très simple. Voilà, peut-être comme le corriger quand même. Donc moi, je vous invite à refaire le TP. Donc les TP les en connecté ou en déconnecté, là il y a comme la solution dialogue en entity framework. Donc vous devez générer le DM et vous allez découvrir les différentes façons. Donc on va commencer par la lecture, la sélection. Et après on va voir comment est-ce qu'on ajoute les boutons ajouter, modifier, supprimer, etc. C'est bon? La liste ensemble from e-invent.client. Pour chaque ligne de la table client
Table client, c'est par abus de langage. Il y a une table, une collection. De la collection qui fait référence à la table client. Les kainaf, le modèle vente. Ouais, d'accord. Where, c'est la condition. I, c'est-à-dire avec la ligne i.vilc.equals. Je vais dire la méthode equals, donc dire double égal. Elle doit être égale à quoi? Le combo box ville.selected item. Donc pour afficher les clients de la ville. Je vais dire select, elle est new parce qu'on n'affiche pas toutes les colonnes. On n'affiche que le code, le nom et la ville. Point to list, point to list, مهم. باش ندير la conversion. Et on affiche dans le data grid. هنا شنو عندي؟ هنا عندي le nombre. Comment faire le count? Alors on va afficher encore les villes. Donc les villes from i in vente.client select i.vilc. Donc هنا ما درناش نيو علاش حيت عندي une seule colonne. Voyez? غندير distinct باش ما يتعاودوش. Point to list. أنا عمرت الكومبو بوكس ديالي. دابا بقات comment afficher le nombre des clients ديال هاد la ville. دونك خصني نزيد هنا واحد الكاونت. دونك هذيك لا روكيت اللي درنا قبيله اكزاكتومون لا ميم غير في السيليكت غندير كيهمنيش سيليكت اي بوين كاونت اي جو retrouve le nombre. دونك سي فريمون اكستراوردينير. شفتوها؟ وي. Alors ajouter, modifier, supprimer. Donc on va voir comment ajouter un élément. Donc c'est un nouvel objet. Donc je nous dire. Alors on a qui nous using. Alors on crée un nouvel objet client. Quand j'ai les informations on instancie un nouvel objet. أقلته. بحال درتي في participant. On a créé un objet participant avec le constructeur. Et nous كنديروا هاد la manière comme ça. var client égale new client كنعطي attribut valeur. ومن بعد كنقول ليه vente.client.add. حنا سمينا la méthode ajouter, alors par défaut سميتها la méthode add client ou vente.save changes pour enregistrer les modifications au niveau base de données. Et c'est une modification au base au niveau collection. باش ندوزو من la base de données كنعيط لهاد la méthode save changes. Ça fait tout simplement. Pour la suppression, on a la modification. Donc pour la modification, il va falloir trouver l'élément find. Donc après la collection, je m'assure que l'élément il est là, sinon il est inexistant. Donc il va faire la recherche. D'où le code de la recherche. Donc si je le trouve, j'effectue ma modification. ديما هاد save changes بالاخر. ما لقيتوش راح نقول ليه inexistant. La suppression, ça y est la même logique. غادي ندير le find. لقيتو c'est différent de null كنعيط la méthode remove. Remove وكنعطيها l'objet que j'ai récupéré. La méthode recherchée, c'est la méthode find. Donc si je le trouve, j'affiche dans les text box les différentes valeurs. Alors هنا غادي يبقاو لنا les boutons de navigation في البايندين سورس. alors هنا في البايندين سورس عقل على البايندين سورس. البايندين سورس شنو كيدير؟ كيقرا ليا من لا باز دو دوني من لا سورس دو دوني en fait غادي ما نقولوش باز دوني غنقولوا لا سورس دو دوني وكيافيشي في لي كونترول. فاش كنا اون مود ديكونيكتي لا سورس دو دوني سيتي ان داتا تيبل دو داتا سيت. دابا اون انتيتي فريم ورك شنو هي لا سورس دو دوني ديالو؟ هي لو موديل وداك لو دي ام. voyez donc ها هو هنا كيعيطوا هاد ريفريش بايندين. donc شنو كيدير؟ voilà donc on récupère la liste des clients فواحد la liste وكندوزوها comme data source في البايندين source. ما كنديروليهش عاوتاني ما ديروش ديك vente point client لا. il faut créer واحد la liste. ok صافي وهنا كنعطيوه البايندين comme on avait l'habitude de faire. donc كلشي عندكم.
وهنا خدمناها هنا l'ajout modification suppression que vous avez remarqué. On a travaillé avec le binding source كنا شفنا هاد la solution اللي عقلتو. Oui. Donc, vous avez toutes les réponses, il faut juste travailler. Move next, move last. Alors, là, c'est la même chose avec article, c'est le même code qui va se répéter avec article. Et là, ces 10 commandes, là, il va y avoir un peu de travail. Donc, maintenant, vous allez voir un peu des requêtes différentes. Maintenant, on va dire les expressions là, regardez. Maintenant, justement, je veux que vous, lorsque vous voyez Hadi, ماشي تقولوا شنو هاد اللي يعجب. Donc, Hadi, c'est quoi? بحال كتبتو from I in vente client select ماشي I غنديرو X حيت هنا كاينه X بحال كتبنا from X in VNT client select X.code.cl c'est exactement la même chose. Une autre manière de l'écrire c'est VNT client.select بحال دابا هادي حنا نعاود عند هادي نكتبوها en expression lambda. Alors data grid view data source égale, qu'est-ce qu'on va faire? f.participant.select, j'ouvre la parenthèse, ou la variable hadi, i, il va dire i, tel que, on va sélectionner i tel que, voilà, tel que, là, hadi where. Donc on va sélectionner, donc comment on fait? Qu'est-ce qu'on a sélectionné? i.idp. Yeah. C'est ça. Donc, c'est i.idp. Voilà. C'est pas i.idp. Ouais. قبل select, je peux faire واحد where. Si je veux vraiment prendre la même chose. Précisons le select. On dit .where. Tel que IDP, elle va être supérieure à point select. Vous voyez? Voilà. Check le point sur liste. Voilà. Alors, je vous laisse travailler. On a l'expression à dire. On a la requête link normale. Donc, vous pouvez choisir la syntaxe que vous voulez. Il y a l'expression lambda ou là la requête link classique. Bon, ici, il y a beaucoup de traitements lorsqu'on avait fait le formulaire de gestion de commande. Voilà. C'est clair? Oui. Oui. Il faut mettre la main à la pâte, bien sûr, pour le pratiquer. Oui, moi, ça arrive. Le plus important, c'est le plus facile.